Дукха нах ма буй украинцаш, Россия Ӏийна, кхечу Ӏийна, дӀаихна, хьаихна. ХӀинца Ӏа дуьйцучу агӀор, цигахула вай санна, вай цӀахь долчу санна хьалха вайна цхьа моьттарх вайх волу саг вуй, ва массо а цхьа единый хӀума ду, цхьа Ямарт хир вац моьттар. Вообще доверие полностью, ваьши тешам болуш дара. Хино хан ма яьлла даьхьача, иза иштта ца хилар. Хьан гучубевлира вайн дуккха а хьалха дуьйна, леллай, къайлахь болх бинарш шай, гӀазкхаш болх бинарш шай, цигахь цара тӀе а едаш йолу цхьацца йолу встречаш, къайлахь лелинарий, лечкъош болу цхьацца болу нах вайна коча уьхуьйтуш шай, цигара нах, гӀазкхи Москвара хьан лица хьа уьхуьйтуш цхьацца болу журналисташ балехь, вуьйш балехь, хьалацаш вара, цунах ахча лур ду шуна, иза лелош. ТӀаккха цунна дуьхьал вай дан дезаш долу хӀума, тӀаккха вай халкъа а деррига а цу хӀуманна тӀе, о, Ӏедал дан дац, иза дац аьлла. Вай Ӏедал дан ма дара, вай Ӏедал, вай ваьш цӀахь ладийша гӀуллакх ма дац, вай ваьш лелош ца хилча. Цундела Ӏедал хилча, Ӏедал дойла а гойтура, вайна пхиъ чу а баьхкара, гӀазкхи пхиъ дуьзза ара а бехара. ТӀаьхьарчу дуьзза хенахь, 17-го, пхиълагӀчу, 17 июля чу баьхкара уьш 99-го года. Шаьш чу а баьхкина, тӀаккха вай чу а даьхкина, вай хӀаллакдина олар цара, иштта 17 июля чу баьхкара 99-го года гӀазкхи хьал Шелковской район, цу агӀор севернехь чу а баьхкина, шаьш лацалуш хьалочу, вуьйш вара, вуьйш тухуш, эскар чу а даьхна, хьал дукъ тӀе хьал диъ бойла цига йоккхий пушкаш дӀа а иттина, кеманаш чу яхкаш болабелларш. А вай цу агӀор добровольцам вахана волу Басаев Шамиль вуй Дагестане. Цара иштта лелаш ши добровольц аьлла вахана. Цо, оказывается, и чу а вахана, цо вай Россина тӀелетта санна хилар. Цара информационный план юй, дерриг дуьнен тӀехь и ду вожа аьлла дуьйцуш а вайна цунна дуьхьал даккха хӀума дацара. Амма тахана вайна хаа деза, ас шуьга дӀаала гӀерташ ду ас. Суна точно хууш ду. Иштта и дата иштта йойла. ТӀаккха вай олу Басаев чӀогӀа преступник ву, бандит ву, кхидер ду. Басаев вара шен агӀора, ша лелаш балхана, вай халкъана аьтту баккхийча, мостагӀа араваккхийча лелаш вара иза. Со цунах тешна ву, иза иштта вара. ТӀаккха цунах политическом плане кхидер вождар цунна гена даьккхина, кхин хӀума ца хуъу алар ди, цунна бехк бацара, цара олара, тхо тӀемалой ду, тхуна полицица аша дуьйцуш дерг хӀунда ца олара. Соь и къамел лично хӀокху дира, хьала Гуржехь со вахначу хенахь, Панкисехь, Руслан Гилаевс элира, со тӀемало ву, со политик вац олура. ТӀаккха Басаевс элира соьга, цӀе мацах переговор йолчу хенахь, переговор 95-го года Будённовск вахана юха вогӀучу хенахь, юхаеанчул тӀаьхьа берригаш переговораш яр ю аьлла, вай цига Ӏахиара переговораш, вайн делегаци. Вайн делегаци хьалха переговор кхоъ блок яра цунах. Оцу кхаа блоках политический, военный, политический, экономический аьлла. Оцу военный блоке цу тӀехь вай цига баханчара мела галдевлла ца кхеташ балехь, кхеташ балехь, иза тӀаьхьа гур ду. Цара протокол подписать динера, цига баханарш террористаш, бандиташ бу, вай цхьаьна лоцур бу уьш аьлла. ТӀаккха хӀара хӀун ду, хӀара ма чӀогӀа доккха хӀума ду аьлла, массо а айбелча, тӀаккха юха хьо цу юкъе ваха веза аьлла, соьга аьлла, со цул тӀаьхьа цу переговораш юкъе вахча, ас ма гора, Шамиль цхьаьна кхетта, ас хаьттара, хӀокхара хьан дийцаре Ӏа ала аьлла деш ма ду ас, элира ас. Иза иштта цара дина аьлла. О, и хӀун къамел соьга ван а веана, хӀара мела, хӀара вуй Имаев Ӏусман, цо ма элира, иштта ас подписать дан деза и протокол. А цул тӀаьхьа ас дуьненна на международной арене ша ас отменить дийр ду аьлла. Ас элира цуьнга, цо ма хӀун отменить до международный, цо хӀун дуьйцу иза? Цунна хӀун бакъо ю иза, мила ву иза отменять дан, иза бакъ дац аьлча. ТӀаккха дӀа хьала и готту чӀогӀа мо, со политик ма вац, со политик ма вац, элира цо соьга. Со ала гӀерташ дара, хӀунда аьлча вай тӀемалой буй, ара а белла, тӀом беш лела массо а тӀемалой, шайн са а дӀа а делла, вай махкана, вай халкъана тӀеотта ара а бевлла, мостагӀа араваккхийта лелаш бара. Царна хӀума олийла дац вай. Цхьаммо а вайх волчу саго царна хӀума олийла дац. Иштта тӀемалой бара, цара тӀом а бина, амма хьала дуьхьал бевлла, махка чубогӀуш эскарца.